Hey, we're kind of nice at this. You said there'd be Latinas here. Excuse me, what in the actual audio jungle are you doing in my house? We're celebrating. Come on, Eggman. Oh, a celebration, huh? Haven't you forgotten someone? No, your game is terrible. Not me, you morons! Him! Whoa, God! His game is even worse! Too bad! You agreed to finish his story! Yeah, let's just kill him. Agreed. Wait! I brought pizza. Dear God. Play it. Oye, esto se nos da bien. Me dijiste que habría latinas. Perdón, pero ¿qué Audio de la jungla. hacéis en mi casa? Celebrándolo. Venga, Eggman. ¡Oh, lo estáis celebrando, eh! ¿No os estáis dejando a alguien? No, tu campaña sería terrible. ¡Yo no, idiota! ¡Él! ¡Oh, mierda! ¡Su campaña es aún peor! ¡Me la suda! Dijisteis que acabaríais su campaña. Oye, ¿y si lo matamos? Vamos al lío. ¡Esperad! He traído pizza. Esto es otra cosa. Esto es maravilloso. Y María consiguió hacerme tan feliz. Venga, vamos. ¡Sí! Santo. Muy bien. Sí. Vamos a matar, pero con amor. Tengo amigos de